francs ce soir, mais je voulais remercier vivement l'association Arcadia et notamment notre pianiste aussi, qui est canadien. Vous allez écouter des poésies mélangées avec un fond musical fort agréable. Donc merci pour le travail effectué. Voilà, mais merci à la ville de Bergerac. Donc il s'agit du Québec. Le Québec, terre de contraste et de passion, terre de lutte, de drame et de merveille, terre de rudesse et de sensibilité, terre où les poètes cisèlent l'espace culturel en fine dentelle de mots. Par ces quelques poèmes, notre association Arcadia a choisi de vous emmener dans la belle province de nos cousins lointains, pour vous faire découvrir les facettes nombreuses de ce miroir que constitue la poésie québécoise. Et comme introduction, quelques mots de Anne Hébert. Alors Anne Hébert, qui est née en 1916, elle est morte en 2000, elle a vécu un peu à Paris. Une québécoise bonne, évidemment, grande figure, prix Femina, dramaturge, poétesse, romancière, etc. Voilà, une œuvre gigantesque avec un site qui lui est dédié, un site physique au Québec. Un petit extrait de poème. Solitude. Notre pays est à l'âge des premiers jours du monde. La vie ici est à découvrir et à nommer. Ce paysage obscur que nous avons, ce cœur silencieux qui est le nôtre, tous ces paysages d'avant-homme qui attendent d'être habités et possédés par nous, et cette parole confuse qui s'ébauche dans la nuit, tout cela s'appelle le jour et la lumière. Et moi, je crois à la vertu de la poésie, je crois au salut qui vient de toute parole juste, vécue et exprimée. Je crois à la solitude rompue, comme du pain, par la poésie. Donc nous allons commencer par un poème de Yves Bouchemin, qui est un poète québécois contemporain et qui est membre de l'Académie des Lettres du Québec. Ce poème s'intitule « Mon pays ». Mon pays, que ces mots sont doux à l'oreille et au cœur. Mon pays, le Québec, c'est ce coin de planète où je me sens chez moi avec les miens. C'est ce coin qui m'a vu naître, où j'ai choisi pour y poursuivre ma vie. Qu'il y a d'être un humain sur cette terre. Mon pays aujourd'hui, je le célèbre et le danse, je l'affirme et le chante. Il frémit en moi avec tant de tendresse. Il me parle d'une voix si douce et si prenante que j'en ai le cœur en fête. Et je rajoute que c'est une fête que de réciter le Québec. Né en 1822, poète et libraire de Québec, célèbre pour ses textes patriotiques et son journal relatant le siège de Paris en 1870. Le Canada. Il est sous le soleil une terre bénie. Le ciel a versé ses dons les plus brillants. Où, dépendant ses biens, la nature a grandi et ses vastes forêts mêlent ses lacs géants. Sur ces bords enchantés, notre mère, la France, a laissé de sa gloire un immortel sillon, précipitant ses flots vers l'océan immense. Le noble Saint-Laurent redit encore son nom. Heureux qui la connaît, plus heureux qui l'habite, et ne quittant jamais pour chercher d'autres cieux, les rives du grand fleuve où le bonheur l'invite, c'est vivre et c'est mourir où dorment ses aïeux.
Émile Nelligan. Émile Nelligan est né à Montréal le 24 décembre 1879. Cet auteur s'adonne à la poésie alors qu'il est encore écolier. Il meurt en 1941. Il reste l'enfant chéri des Québécois. Tous, pour autant, ne connaissent pas ses œuvres, mais rares sont ceux qui ne mâchonnent pas ces mots à la première neige. Soir d'hiver. Ah, comme la neige a neigé, ma vitre est un jardin de givre. Ah, comme la mer a neigé, qu'est-ce que le spasme de vivre à la douleur que j'ai. Tous les étangs gisent gelés, mon âme est noire. Où vis-je? Où vais-je? Tous ces espoirs gisent gelés. Je suis la nouvelle Norvège, d'où les blonds ciels s'en sont allés. Pleurez, oiseaux de février, ô sinistre frisson des choses. Pleurez, oiseaux de février, pleurez mes fleurs, pleurez les roses, aux branches de genévrier. Ah, comme la neige a neigé, ma vitre est un jardin de givre. Ah, comme la neige a neigé, qu'est-ce que le spasme de vivre à tout l'ennui que j'ai.